Apa amalan yang kalau aku buat, Allah sayang aku, orang pun sayang aku. Yani hidup ini senang. Tak ada problem dengan siapapun. Dengan Allah tak ada problem, dengan manusia pun tak ada problem. Manusia ini bila dalam hidupnya merasa puas dengan apa yang diberi oleh Allah, dia orang yang paling kaya di dunia ini. Hatta naik kereta kancil, hatta naik kereta Mavic second hand. Kebahagiaan tidak boleh diukur dengan kereta yang kita naiki, atau luasnya rumah yang kita diami, atau luasnya bilik untuk kita tidur, dan saiz katil yang kita tidur di atasnya. Lah, berapa ramai orang yang rumahnya luas, katilnya empuk, tak boleh tidur kecuali dengan ubat tidur. Berapa ramai orang naik kereta yang dia boring dengan keretanya. Ini hai balik kita cerita ada orang punya kaya raya, keretanya itu dilapisi dengan emas. Punya kereta ratus. Kata beliau, yang dipakai berapa? Satu je. Punya rumah besar. Yang dia perlukan untuk dia tidur berapa saiznya? Segitu setakat badan yang dia ada. Hakikatnya dalam hidup ini orang tidak dapat merasa bahagia sebenar bila mengukur kehidupannya pada material. Tapi kalau seorang itu mengukur kehidupannya dengan apa yang Allah beri dan rasa puas dengan pemberian Allah, itu orang yang paling bahagia dalam hidup. Kata baginda Rasulullah SAW, sebaik-baik orang itu adalah orang yang diberi rezeki oleh Allah, wa ganna'ahu Allahu fi. Diberi sifat qanaa'ah, diberi sifat cukup, di dalam hatinya merasa kaya. Katanya, ya Rasulullah, bertanya kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, apa amalan yang kalau aku buat, Allah sayang aku, orang pun sayang aku. Yani hidup ini senang. Tak ada problem dengan siapapun. Dengan Allah tak ada problem, dengan manusia pun tak ada problem. Tak ada problem dengan Allah, tak ada buruk sangka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak merasa hidupnya susah sehingga ya Allah aku susah. Ini dia nak hidup, Allah senang. Maknanya dia senanglah. Dan orang pun juga senang kepada dia. Ingin hidup happy. Apa kata Nabi? Katanya, izhad fid dunya yuhibbukallah wazhad fima indan nas yuhibbukan nas. Kamu hiduplah berkecukupan. Apa yang diberi oleh Allah, alhamdulillah. Dan kamu hiduplah tanpa kamu melihat kekayaan harta orang lain. Jangan kita pandang kereta orang, televisi, handphone, rumah orang, sehingga kita memperkecil apa yang kita ada. Selagi itu kita punya falsafah, selagi itu kita tak akan puas dalam hidup. Sebab kita contoh kepada orang yang susah, seorang yang lebih senang daripada kita. Dan kita akan kejar, dapat pun juga, ada orang lebih hebat daripada aku juga, dikejar juga, sampai masuk liang lahat, dia tak dapat apa-apa. Idzan, manusia dalam hidup ini saling kejar mengejar. Orang mengejar cita-citanya, ajal mengejar kepada dia. Siapa dulu sampai, tak ada siapa boleh nak tentukan kecuali Allah Subhanahu Wa Taala yang maha mengetahui. Imma dia dapat dulu cita-citanya, atau ajalnya yang mendahului sebelum dia sampai kepada cita-citanya. Menggambarkan bagaimana kebahagiaan dalam hidup ini terletak bila mana orang merasa puas hati dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak memandang apa yang ada pada orang sehingga ada rasa ingin memiliki kepada apa yang dimiliki oleh orang lain. Selagi itu falsafah hidup, selagi itu kita tidak akan bahagia.